Boskiej Królowej Korony Polskiej. Przy tej figurze, gdzie my, Kaszubi, Kartuzi, oddajemy hołd wszystkim tym, którzy walczyli za naszą wolność, o naszą niepodległość. To w tym roku Najjaśniejsza Rzeczpospolita obchodzi stulecie odzyskania niepodległości. Ale my tu, w Kartuzach, obchodzimy 98. rocznicę powrotu Kaszub do macierzy. To tu, 8 lutego, w godzinach popołudniowych, na stację kolejową wjechał pociąg pancerny Halerczyk, a za nim weszli błękitni żołnierze, przynosząc wolność i niepodległość dla naszych Kartuz i Kaszub. Kolejną datą bardzo ważną dla nas to rocznica 98. odzyskania właśnie tej niepodległości. Pan Jarosław Pawlikowski, przewodniczy delegacji Nadleśnictwa Kartuzy. Delegacja Szkoły Podstawowej w Wodnicy Głównej. Słuchajcie,